Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dili paspasama kinibugod kayo alumar. Identero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran dili damag wenno paspasamak. Dili sumbat dili agtuturay kadiri isus. Ken kalikagong dili umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Nagasat nga aldaw ti Huwebes tay amin na sa pada papagayam 5 apo ni mabilang idi bulan Tenero 2023. Idanon ti ENR online ti sabali pa nga parang ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dati apo ti pagayam yon ni Robert Berto de la Cruz. Paring sabali manen nga may isang oras ngayon kang panangidasar kadagiti damag apo nga amok nga pakasiknan tay amin sa pada kang roran ni damdamag iti kabukbukudan tay nga lugar idintero a pagilian ken uray ije balasyo taaw gagayem ken kamsat. Kadwa tay di technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Kabaya digiti damag apo nga hindi pagsasaritaan Department of Interior and Local Government Secretary Abalos pag-resignen na po ti subagmamano nga opisyal ti Philippine National Police. Saan lang nga basta opisyal dito'y gagayem keng kakamsat ko koronel kastameten he general. Anya ti rason nga gutgituguten ti DILG Secretary dito'y nga opisyal ti PNP tapno mangi submitir dabo ti courtesy resignation gapoy ti rumrumar nga addapan nakainaig dito'y iti illegal a druga gagayem ken kakamsat. No he general kada ko koronel ket may ramraman iti operasyon ti illegal a druga. Awan nga tan digiti sabali pa nga opisyal ti gobyerno pakairamanan kakapitan ken kastameten mamayor gogobernador kokonsehal bubukal kada dami namin nga adde ti gobyerno gagayem ken kabsat deta apo ti dakkel nga saludsod kabayatan na madamdama apo makainuman teto ti maysa nga DJ Roma Italia inline na po kadetoy mabalin nga pan nakaitabunen wenno pan nakaitabunen ti bangkay ti Santo Papa Pope Benedict XVI gagayem ken kabsat gaputa rumrumara po adu digiti tao nga mapan mangkita apo iti bangkay ti pimusay nga Santo Papa gagayem ken kabsat kabayatan na numalagip yo apo idi Monday adadeti nagbalin nga reaksyon apo di programa tayo nga damdamag ni Berto. Kaya't da apo nga kumustaen ti may panggep apo iti bird flu African swine fever. And at the same time na imported nga karne. Idikalman adadeti damag nga ni Presidente Bongbong Marcos ikanda apo ti minimal nga taripa digitay agricultural products gaputa ngimmina apo ti itlog ngimmina ti karne ti manok gagayem ken kabsat. Dito nag-react gagayem kahit dapay nga amwen dito imported meats apo ken iragpinta ito apo dito nagbalin nga rakurak ti Bureau of Animal Industry nga talo a rehiyon iti pagilyante nga Pilipinas ti pakakitkitaan da apo iti epekto ti bird flu na iraman dito apo ti rehiyon 1 gagayem ken kamsat hamit ka din na i-mention ti Ilocos Norte but Ilocos Sur na i-mention gagayem ket amoy ita bird flu ket mabalin nga umakar gagayem ken kamsat so idi sabaling banger pagsasalitaan teto apo dito inflation nga ngimmato apo ti 8.1% idi bulan ti Disyembre. Saan niya bakunado nga Pinoy nagpositibo iti COVID-19 na po ijay China gagayem ken kamsat Pannakarepaso ti K-12 program ti Department of Education rugia po nga maripaso iti deto nga bulan ti Enero. Dagitoy ken sabsabali pay ti kayat mingaidanon kada kayo ti lasud ti maysa nga oras sa parang ti programa Damdamag ni Berto.
Daytoyen ti sungbat ti nangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti katangtalunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipan iti daga. Protektado pa iti talon wenno bangkag tayo. Mabalin nga usaren digiti produkto ti Next Gen kadiri amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray digiti natnating. Epektibo pa iti Next Gen kadiri flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adaan ka pa iti produkto nga para ka riti tarken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabagbaba agastos. Gumatagen ka riti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply. Masarakan ti Garete Street, abay ti Gareta Barangay Hall, Baduk, Ilocos Norte. Next Gen a produkto para ka riti amin nga klase ti mula ken para ka riti tarken. Next Gen, environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Lulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso apan nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Paadwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Lily of the Valley. Kalikagom yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kadi ti pimusay ngay patpatig yu ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kadi iti kalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley, rangtay ni ayat para kadi iti patpatig a pimusay, manipod kababaan ingganat ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi payan ti makapnek a panagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan at serbisyo kada iti minatay babayan ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dari iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid di iti minatay yu iti sa bali alugar. Ti Lily of the Valley katadaan ti dua asangay. Masarakan di ito'y iti National Highway, Barangay 32, Kuropor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adaan dati telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Licenciado Abalsamador, Owner Manager. Lily of the Valley. Daytoyen tinurure digiti agisem kadi daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti gusto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Prexon 2 Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa iti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar para iti dinto palipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963-003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort.
Okay, at na palabasa po nga sa 12 minutos kalpasan, ti oras tayo alas 12, tuloy po ti programa tayo Damdamag ni Berto. Pag-isubmiti rin ni Department of Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos Jr. ti amin nga colonels ken General gagayem ken kamsa at ti Philippine National Police iti courtesy resignation di pagsasalitaan dito agikat kan voluntaryo segundo ti sekretaryo rumrumwar iti investigasyon da nga saan nga maisardeng ti operasyon ti illegal na droga dito pagilya na Pilipinas gapupay laeng ti kaadda di kiti may ramraman nga general ken kokoronel gagayem ken kamsat base met ti rekomendasyon ti Philippine National Police umapelada apo iti panagisubmitir da iti courtesy resignation. Inayon na nga nupay makakigtot detoy ket makita nga detoy ti umiso nga aramid tapnon mangrugi manen tibiyang ti PNP. Maria Jose, PNP deto yan po. Sa bagay, saan nalingid ka dateo? Saan lang nga koronel kada at dadi kiti sabsabali na po nga naikat iti serbisyo ti kina pulis gapo iti kaadda ti pannakainaig deti illegal nga droga. Dito probinsya tayong Ilocos Norte saan nga lingid deta? Gagayem kay absat ordinary members man, official man adda na po di kita naikat when no nag-resign pilit gapo apo iti napanikdikan nga kaadda ti illegal nga operasyon da ang rana ti pannakairaman da iti illegal drugs. Adda ti komite nga binukel wenno nabukel nga daytoy ket mangadal iti profile di opisyal nga agisumiter iti courtesy resignation. Sabagay pagka-courtesy resignation, mabalin kamat pela nga ma-retain na po, depende siguro kada iti panang takwat ti nabukel nga komite nga mankita apo kadili profile di kitay agisubmitir apo ti courtesy resignation. Idinto nga maadadal met iti wenno maadal ti courtesy resignation kaya nagtuloy digitoy nga mga ramid apo itay DJ pagribingan da. While nga madadal di courtesy resignation da, gagiyim kay kamsat agtultuloy met apo ti kadda da iti serbisyo hanggang gapot na nang ited ng ti courtesy resignation automatic gagiyim kay kamsat. Saan met nga dinakamat ni Abalos no sino timang bukel wenno dagiti personalidad nga mga rami diti review iti courtesy resignation dagiti madakdakamat wenno dagiti koronel ken general saan laeng nga deti ti damo apo nga adda dagiti mairaman nga nangangatong opisyal kasko nakitatayen na tibiyang tinailya na pulisya iti illegal na droga gaputay di panawen ni dating presidente Rodrigo Duterte addan digiti na inaganan nga sumagmano general tinailya na pulisya nga adda ti panakairamraman na iti panagilako ti illegal na droga. En pasigurado ti liderato ti PNP nga digitoy ket agtulnog iti nagbalin nga panawagan ni Abalos gagayem ken kamsat. So ti question dito kasano apo ti ka-credible dagitay informations nga nagbalin nga basehan ni DILG Secretary Benhur Abalos Jr. tapno aramiden na deti nga panawagan kadagiti opisyales ti Philippine National Police kang runaan na dagiti general ken kokoronel gagayem ken kaabsat diti amoy tinarigat dito siyempre agsan iti panunot dagiti tao gaputan ni Abalos na mismo apo ti agkidkid daw when no mangiman mandar iti panakay submitir ti courtesy resignation dagiti general ken kokoronel gagayem ken kaabsat sigurado nga iti agsanek iti panunot dagiti tao gagayem adda nga talaga dagiti opisyal ti nailya na pulisya nga karaman iti illegal drugs gagayem ken kamsat. So saan nga maikat nga ti komento apo wenno mabalin nga panunuten ti tao adda digiti pulis daldalusan da apo ti pagilyan may panggep iti illegal drugs but on their own iti mismo nga bukod da nga rubayan di da madalusan or iti hanay wenno organisasyon da gagayem ken kaabsat DJ ti siguradok
nga comment di tao may panggip iti detoy. Okay na? Okay, madamdama ko ituloy dito pagsasaritaan detoy nga panawagan ti Department of Interior and Local Government kadita Kernel ken General seknan apo iti kaadda digiti mairamraman ti legal a druga. Iti detoy gundaway live and exclusive. Makain naman tayo apo ni Apo Lloyda Valenzuela manipod apo ti Provincial Veterinary Office, ti Provincial Veterinarian tayo. Agagayem, seknan apo kadetoy kaadda question no kumustan ti African Swine Fever dito yung probinsya tayo ng Ilocos Norte. Ma'am, Doktor, naimbag nga malim mo. Thank you very much ititad mga Gundaway. Uno pa'y busy ka kahit may kan na kami ti Gundaway para itidad yung interview. Ma'am, kumustan ti African Swine Fever dito yung Ilocos Norte? Naimbag nga malim mo, Gayam Robert. Actually, ti ASF na damad, ti Sentinelling pa ti talo, if I'm not mistaken, talo or upat lang nga munisipyon, ti haan ni tayo nga na kolektaran iti dara tap na maisubmit here for RT-PCR in Manila. So of all the 19 municipalities dagiti laeng ti saan pay nga naalaan kasi nautudi da nga naikan iti Sentinel Pigs. Okay. So DJ pa na i-release DJ results here or I mean no anati feedback ti BAI Bureau of Animal Industry ken sa iti TDA region no addan to DJ nga results ket masapol nga dagiti LGUs nga naapek nga nakapasang peten iti results na will have to submit again their documents tapno iti kasta DJ zone agbalin to nga yellow zone and that will pave the way nga mabalintay nga agri-populate provided the JJ Administrative Order 7 can digiti dadto nagsimmarsaron nga Administrative Orders TDA nga adto dapat biosecure farm DJ pigiri nga pagipanantay hanakay kasawa nga naganan i-improve mo nga en todo data farm mo data pigirim ilang importante apo ket i-practice tayo deti panagsalwad ket DJ ayan ti baboyan tayo panagdaldalos panagdesinfectar panagusar ka dagiti gamit nga dapat i-gel lang uneg panangisalbar ka dagiti feeds nga haan ngayon dagiti sako lang no diket makaluban iti container ken dumapay minimum biosecurity level 1 kuna tayo iso nga detihaan nga mas strict ti tarakyan nga ba lalo dagiti angko ken dumapay ket yes Happy New Year to sir. Okay doktor so kadagiti nga gundaway digiti medyo okay yan nga agtaraken da iti baboy doktor. Kadagiti areas nga haan nga covered kay DJ 500 ken 1,000 meter radius. Pwede naman na sila kung nag-pink zone na yung area. I mean, kung nag-yellow zone na yung area. At dati na yellow zone tayo, actually, dati pasukin I think nag-jack lang sigurado no na i-applikar da DJ pinag-yellow zone dan. Pero na-i-release the results na hindi pa lang nag-release November or December. Ngayon, magyan, itaw-dawat ko kadagiti taga-municipal agriculture officers. Kaya naglalo kadagiti mismo nga hog raisers, nga agnayangay nga agsubling agtaraken iti panagbaboy, nga dapat i-obserbar tayo tayo biosecurity level 1. At dagiti taga-municipal agriculture officers sa po nga mangibin sa pinsa kanyayo ta in human mi aming kadagiti kanyada tapno iti kasta ket haan tayo nga lumabsing when agkaroon iti dete chance manen nga makapastrike iti taraken. Yung community involvement apo ket kayo mismo nga hog raisers ti number 1 nga akin obserbar kada ko mga panagtaraken iti baboy nga dapat nga obserbaren tayo iti biosecurity amakuna. Okay. Ma'am, idikal man nalawag siguro DJ nga dapay sumagmamanulay nga iling dapat nga ma-verifikar para iti African Swine Fever. Idikal man adadeti nagbalin naman do manipod ken ni Presidente Bongbong Marcos nga maikan iti minimal nga taripa digitay sumagmanong agricultural products to include meat, chicken, gapu iti panagnato ti presyo ti itlog, bayad ti itlog ken the same time chicken meat. Kumusta ti siserrek digitay imported meats, chicken, beef and karne ti baboy dito probinsya tayo ng Ilocos Norte, doktor? Okay, Robert, i-clarify ko lang, DJ, imported ako na tayo. Kasi at dagiti
truly imported, dagiti imported nga talagang aga po iti sa bali nga nasyon. Like for example, dagiti ASF free countries, regular ti reporting regular ti surveillance kadagiti nga maisa submitter iti World Animal Health Organization. Dagiti ti pagagapuan dagiti talagang import ti nasyon tayo nga para kadagiti processing industries kan para kadagiti para kadagiti institutions nga pakailakwan dagiti nga produkto. Ket dadamit dete makuna nga imported kasi Ilocos Norte tayo na import nagapod sa bali nga probinsya that's still considered imported. Frozen. Ngam iso na lang sa ditay ammo detoy no ayan nat naggapgapuan. So dapat pantayan tayo dete kasi ditay ammo no naggapo dito kadagiti nagsaksak nga taraken kasla kaday din nangyari iti Burgos. At dahil isang pet nga karne naggapo dito area ti positive areas ita Cagayan. So nga nagkaroon tayo iti case dita nga tahimik tayo nga nang implementar iti control measures reported amin dagiti ken ni Apo Governor idi nga panawen. Ket kasi ni Apo Diyos haan nga nagpanik dagiti tao kasi naawatan da dagiti inaramid ti grupo tayo ken ti national government kasi may dapat timulong iti taga Bureau of Animal Industry ken taga DA regional office. Again, dagiti community mismo kayo nga mismo hog raisers hanlang hog raisers pati dagiti gatang iti baboy Burias ken dumapay dapat ag-obserbar tayo iti biosecurity no may panggap met kadagiti dati gatang iti baboy nga aglako agkumpra ken aglako obserbaran tayo met pinagdaldalos kadagiti luglugan tayo panagdisinfectar every time nga usaren tayo kasi ambo tayo nakadaduti verified nga data mi nga nagidi nakaigapo ti pinakyakar-akar da iti nga sakit iti sabasabali nga munisipyo tayo ken barbarangay gapuanan netlaeng iti tao iso nga again ihan lang nga dagiti hog raisers ti community nga involved dapat iti detoy dagiti aggatang iti baboy dagiti ken pati dagiti barangay officials barangay kasi ni-require tayon DJ source identification DJ farm nga nagapuan DJ nga baboy nga nagatang say for example ije Burgos na pangimatang ti Tagalawag iti na itilawag. So kaya nangasawa nga tilawag ket hantay nga sufficiente kasi agapubay lang di sabsabali nga ilili dagiti parpartyan da itoy. So for example napandanagatang Burgos nga nang barangay di mangalan ni Himatang nga komprador iti certification ni kapitan. Ken mangala pa iti certification ken ni Mao nga di ket certify nga apparently healthy nga nailakat nga naibiyahe nga may tilawag. Pinagpayson na nakadadupay na tamdamag mi when although hearsay ko natangen at kami ipakita da kanya nga documents dagiti enti slaughterhouses nga nagararamit pay gayam ti linulhuko dagiti dadtuma pero dalos buenos na sinuman kayo inaramid da nga naggapo itilawag dayjay nga certification nag-issue met ni kapit. Diyan mo na, sino nga kapitan na po, ay nga barangay, yan, fictitious method. Laglagipan tayo, any certification nga is-issue tayo, ket public document na kita po. Mabaling nga pakaihablaan tayo. Isa nga, already tayo nangaram. Actually, at naman, pambantayan mi nga bibiyahe nga sumsum like Ilocos Norte, nga mabalin nga may recommend namin to man kini Apo Governor nga maiban day nga taon wala day nga tracking at na itikas na ket handa nga garami di linuloko itoy at dadagiti na bantayo in the previous years nga sumrek nga amuway ti Ilocos Norte so sape ko maapo dagiti agiliblibas nga gaboti sa bali nga probinsya kasla iti Abra Ilocos Sur ken dumapay amo tayo na sinno kayo amuyo na sinno kayo pangaasiyo hantay nga raramiden dagitoy kasi daytoy man ti makaitunda iti panagwaras man iti sabali nga sakit and ket ti nga ASF. Tati ti ASF ket addaman dagiti probinsya nga dati nakadamisan iti lugar da when still naapektaran da kadaytoy nga sakit kadagiti nga pampanayon.
Okay. Ma'am, after ASF, ada natin parwarti Bureau of Animal Industry nga ada talong paset ti Pagilian, talong nga rehiyon dito Pilipinas ti apektado iti bird flu. Naka-mention dito iti rehiyon 1, but yung naka-mention is Santa Maria, Ilocos Sur, nga saan niya adayo kadateo. So ada kadidi mararamid nga monitoring dito Ilocos Norte tapno maproteheran tayo ti mabaling nga isisarek dito pa nga peste or bird flu, doktor. Yes, actually dito bird flu apo ket uray da tayo natamaan met dawalo nga ili tayo ditoy natamaan di naglabas nga tawen ngem again nagkikinam mayat ti talo nga local government units, regional ti opisina ti provincial, municipal ket national nga nang conduct kadagiti measures nga manglaped iti pinagwaras dito nga sakit ket dagiti natama na apektaran ti tarakenda na ikandameten iti ayuda na ikanda pa yan kadagiti assistance from the national as well. Kanyata yon madamati surveillance hindi 7 to 10 kilometers 7 kilometers surveillance no nga tayo o may daag kolekta iti dara, may daag kita no ag swab kasi iso nga hantay basit nga imot de nga pan nakaaramid ka dagiti taraken tayo kasi okay matlaen ti benepisyaran to kadeta no negative DJ result na well and good haanen nga dimanon ita lugar yu DJ nangyari ita nga munisipyo. So iti Santa Maria halos nagkasabayan tayo kasi damit the time nga may isa lang ilingim tatakit nadamag mi nga nagwaras di nga lugar kaya adati arrangements mi iti provincial veterinary office dito Ilocos so nasaan nga sumsumrek dagiti within 10 kilometer radius nga manok nga sumrek into yan tayo. So again dati met grupo tayo quarantine station in Jebadok at aktibo unless tayo kunakmanen agdaman dagiti agi legal nga agi serreken. Okay, ma'am, thank you very much. Sidinte di agundaway nga makainuman ta kayo dito nga malay mi programa tayo damdamag ni Berto amok na satisfied ni Mr. Jewel Marquez nga kahit nga malawluwagan ti estado tayo iti African swine fever, meat importation ken in ano tayo in sabay tayo dito bird flu. Okay, maraming salamat Dr. Lloyd Valenzuela po. Mabuhay po kayo. Maraming salamat. Happy New Year, Gayam. Thank you. Okay. Okay, so DJ po ni Dr. Lloyd Valenzuela, manipa na po iti Provincial Veterinary Office, gagiyim kamsat. Medyo limitado tayo keng kwa, nagaputa ongoing apo diti at atendara ng seminar, ang gapo apo ka diti reaksyon or kalikagom diti may sa kaditi viewer tayo ni Mr. Jewel Marquez na ikan na tayo iti gundaway. So, iawisen da kayo apo nga makipartisipar. No, lakit di kabalinan tayo ngayon durso di kita nga concern nyo, kada kita government offices, government officials, gigiyim kay kamsat aramiden tayo nga kasla ka dito. Idikal man kumapay dito apo ngem talaga nga busy ni apo veterinarian ni apo Dr. Lloyd Valenzuela gapo nga rod ka dito kadada apo iti may isa nga taripnong gagiyim ken kakamsat but iti dito nga bigat nasapa nga nagmessage sa ken kwa na alakitan tanto no nakabreakak or mabalinak nga ag-excuse kadeta interview ko na. So once again, thank you very much Dr. Valenzuela. Mr. Jewel Marquez sapay tanang ngegam diti nagbalin nga takder ti Provincial Veterinary Office headed by Dr. Lloyda kadagitoy aquarium pagayam ko. Thank you very much si TMT Construction Company nga masarakan di Barangay 48A Kabungaan North Lawag City babaeng ni Honorable Telwin Tapawan. Amin na po nga construction assistance manibod pa nakaplano agingga nga malpas dagita proyekto nga kayat yung patakderen mabalin na kayo apo nga asistiran ti TMT Construction Company iti nababa nga presyo. Kabayatan na, thank you very much kay Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando, iti San Nicolas, Ilocos Norte. Kaya kasapay agyaman tayo kay Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121 J. Flores Street, Lawag City. No, darikrik na inyo apo karina bagiyo, kaya't yung ikonsultar iti doktor, mapagtal ka na doktor, Dr. Alan Taylan, St. Camillus de Lelis General Hospital. Maraming salamat kay ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte.
Agyaman tayo pa po di Pugad Lawin Carbas Aircon Service Center nga masaraka na po iti Balintawak Street. Nalalay nga po di technicians di Pugad Lawin Carbas Aircon Service Center iti Balintawak Street nga mangsulbar apo kaditi problema yo kaditi air condition di lugan nyo. Kaya so mabalin nyo apo mapanipacheck dito ay babayan ti panang idoolo ni Engineer Neil Jose. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod. Asinig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod paset ti barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluag. Asinig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns di babae kastameten di ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kaditi cosmetic products or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Okay, tuloy. Ti programa tayo, Damdamag ni Berto. 30 minutos kalpasan. Ti oras tayo nga alas 12 papagayam. Madamdama po, makainuman tayo ni Mr. Arnel Lanceta. Manigo na po di Roma, Italia. Inlay na po kadito panakaitabon. Ti bangkay ni Pope Benedict XVI. Gagiyem ken kaabsat. Base po kadito mabasbasa tayo. Ken makasarsarita tayo. Dito asinig tinasaong nga lugar. Di Vatican. Dagsa apo di kiti tao nga mapan mangkita apo iti nakamansaya gabangkay ti pimusay nga Santo Papa. Okay na? Okay, iti dito yung gundaway apo makain naman tayo live and exclusive ni Mr. Arnel Lanceta nga dejay Roma, Italia. Okay? Arnel, good morning. Bigat yo dita Roma ay dintong dumani algalauna alas 12:30 pasado dito'y pagiliantay nga Pilipinas. So kumusta ti Roma? Kada gito'y nga gundaway in line kada ti panakaidulin ti bangkay ti pimusay nga Santo Papa ni Pope Benedict XVI. Naimbagat ka kasintahan ko. Tataka nga daw kasi iso ti pinakaay kuana itabon na ni Papa Pope Benedict XVI. Okay. Okay. So di kita rumor nga reports parang dagsa di kita tao adu di kita tao nga mapan kadeti nakaiman sayagan ti pimusay nga Santo Papa. Ada kadi dito makita nga parang problema iti trafiko, security or anyaman Arnel. Ito tamang Robert na mahigpit pat kita Vatican tata agti tao nga mapan mangkikita. Okay. Ada diti confusion na kasi diti bangkay base iti dita naka-open nga mapan sarungkaran nga kas kadagiti adda iti o naikargamit laeng iti lungon
Ti ko ka Mang Robert idi kalman naka mansayag yan ta Batikan. Awang pa lang ti pinakaikabil na iti lungod ng malaksid no ikwada iti lupon. Mhm. Okay. Di ba okay. Di ba adda talaga nga naka ready nga pakaipanan na kasla kadite apo padi nga pumusay adda talaga nga designated nga lugar nga pakaipananda. So ni Pope Benedict XVI kastamet Arnel. Well, Mang Robert, jak lang masigurado no di taon nagti Batikan ti pakaiikuan na taadda aming pop nga matmatay di ta Mang Robert ket ditan sa ti tabunan da. Mhm. Slakas dati ay damag ko. Okay. Okay, adda ka di kasla pa nag-fluctuate ti turista dita especially di kita guest di kita hotels together with restaurants since nga naka mansayag ni Pope Benedict XVI Arnel. Well, Mang Robert, idi January to adu ti tao nga napan ng bisita idi Mhm. ta Vatican ta public viewing idi. Mhm. Okay. What about yung mass, DJ Misa? Kasano ti pan nakayaswat ti Misa? Kasla ka di ti Misa nga isuswat da ti Santo Papa no aldaw ti Christmas semana open mass Arnel. Well, Mang Robert, open mas dito inukan mo kastang ako. Di may ipang 50 holiday ko ma. Mhm. Mhm. Okay. Open. Ada ka din di kita na ipadamag dita nga high ranking nga papadi o obispo nga adda dita especially no adda dita aggapu dito pagilya ng Pilipinas nga umay mga tendar iti deta panakaitabon ni Pope Benedict XVI. Jak lang masigurado Mang Robert nga sigunti ay amo kumay da sige tayo nga to aming nga papadi tero nga sa bali nga lugar. Okay. Ano't exact time nga oras di pa nakaitabon ti Santo Papa? Arnel, di ba itatangal daw anat date yu tatta anat oras yu gayam? Itata Mang Robert ko quarter to 5:39 ti agsapa dito ti Biyernes. Biyernes. Okay, Biyernes. Okay. So kadigito nga oras ada ka din senyal nga makita nga talaga nga agdagsa ti tao ti panagkitam Arnel. Well, Mang Robert, nang rugi idi ko nga January to, ado ti tao nga naman mang bisita kin ni Pope Benedict XVI ta public viewing. Okay. Okay. Da kayo how kasanot ka adayom gayam kada ti Vatican although you are in Rome, kasanot ka adayom kada ti Vatican? Mga Mang Robert, mga 20 kilometers siguro. 20 kilometers. So from kadita lugar mo dita Roma, mabalin makita ti flow ti traffic or flow ti tao nga mapan na kadita lugar nga ayan ti bangkay ti Santo Papa Arnel. Itata Mang Robert kat ado iti closean da nga kalsada ta dahil ti pinakaitabon ta nga aldaw. So ti damag ko. Okay. Anat exact time nga maitabon ti bangkay ti Santo Papa? Jak lang masigurado Mang Robert basta ti damag ko itata nga aldaw ti pinakaitabon na ta ito no bigat mangmisa ni Pope Francis dita Vatican. Iso nga hanga mabalik nga ito no bigat ti pumpon na. Okay. So today, ada itatitipumpon but sinot mang officiate DJ Misa para iti pan nakaitabon ti bangkay ni kadi Santo Papa metlang or ada kita papadi or opisyal ti Romano Katoliko nga mangiswat iti Misa or ni Santo Papa? Jak lang masigurado Mang Robert nga ti ay amok amin nga kita nang nga nga papadi tapos ni Pope Francis.
Okay. Open nga atendaran ti pribado nga tao DJ misa para iti tabon ni Pope Benedict. Jack lang masigurado Mang Robert no open kanyang pinagkita ket open pa lang Mang Robert tayo tati mauding aldaw na nga pinakakita da. Okay. Yung mass for tomorrow, adda misa tunubigat. Ano nga misa detoy? Konektado pa ilaeng ti panakatay ni Pope Benedict? Jack lang masigurado Mang Robert nga misa iti siguro dahil iti Three Kings. Okay. Sa Vatican. Okay. What about trabaho? Dita, gaputi ka doon dito tao. Naging busy ka dito pagtrabahuan, especially dito at di hotels and restaurant or anyaman nya lugar, Arnel? When Mang Robert nang rona dita sentro ta iso ti kaadwan ti turistat kadawi kwat tao may mang bisita ken ni Pope nang rogi di January to. Okay, thank you very much Arnel. Itinted mo agundaway nga makainuman da kaya makaala kami kariri information, segnan kariri aktibidad para iti tabon na itineto yung aldaw ni Pope Benedict XVI. No kahit mo ti kumablaaw, especially the friends, kapamilyam dito yung Lawag City and Ilocos Norte. Go ahead Arnel, go ahead. Kung kablawak met giti nayad nga agdingding dahil nga programa Mang Robert ken nang rona ti pamilya kita kabungaan. Kumusta dalata amin Okay. Maraming salamat Mr. Arnel Ancheta. Manipod po ijay Roma, Italia. Okay Mang Robert. Kumusta kay amin kita? Okay, so DJ Apo, itatangal daw maitabon ti bangkay ni Pope Benedict. Base ken ni Mr. Arnel Ancheta, since January 2nd, dagsan ti tao apo ijay Roma, kang ronan na ijay Vatican, nga mapanmangkita mga sirpat kadetoy bangkay ti pimusay nga Santo Papa gagayem ken kabsat. Okay, kasangwanan itultuloy ti apo ti hintay gidasara po karigi damdamag TMT Construction Company. Maraming salamat. Di na Barangay 48A Kabungaan North Nawag City. Amin apo nga construction assistance nga kalikagom yo. Mabalin na kayo nga Serbian. Itinaing kalintigan na presyo ti TMT Construction Company nga kukwa kini matmatunan ni Honorable Telwin Tapawan. Kami nga po ti konseho iti Ili ti Marcos. Maraming salamat, Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much, Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando, San Nicolas, Ilocos Norte. Thank you kini Dr. Alan Tailan ti St. Camillus de Lelis General Hospital. Nadagiti rikrik-nain nyo apo ket yun may nga ikonsultar ti doktor. Mapani ti doktor nga mapagtarkan ni Dr. Alan Tailan iti St. Camillus de Lelis General Hospital number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Ken kasabay agyaman tayo abo di Pugad Lawin Carbas Aircon Service Center nga masarakan na po iti Balintawak Street, Lawag City. Nalalay nga po di technicians ti Pugad Lawin Carbas Aircon Service nga mga troubleshoot kada iti problema yo kada iti aircon na digitay lugan nyo. Kukuha kin matmatunan ni Engineer Neil Jose. Pugad Lawin Carbas Aircon Service Center. Padaanan nyo apo pagsasaritaan tayo dito yung reaksyon ti Volunteers Against Crime and Corruption. In line na po kada iti panawagan ni DILG Secretary Benhur Abalus Jr. nga mangi maarami dapat ti mass resignation kada iti nangangatong opisyal ti Philippine National Police. At the reaction na po ti Volunteers Against Crime and Corruption. Padaanan. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus.
Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati na pintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no Mang Robert. DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna. Iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no Mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso di pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi-pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na Mang Robert keto barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga po nakaisuti filter kagigiti rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka Mang Robert. Opera puluket siyam minutos pasado alas 12, tuloy ti damdamag ni Berto Kakailian, mariribok ti Philippine National Police, gapu iti agbanin matawagan ni Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos, nga agikkat iti pwesto di amin niya Paul Pledge Generals and Colonels, tapnon madalusan ti kapulisan, kadagiti ada pa nakaidaig na illegal drug trade. Segon ken ni Boy Evangelista, nga presidente abot ti Volunteers Against Crime and Corruption no VACC, imbes nga makatulong ket posible nga agka problema da gaputa mariribok ti chain of command ken ad mabalin nga malaksid pa iti pan nakademoralisar nga mabalin nga rikna digiti kapulisan ada deti nagbalin niya it shows weakness, hindi pwede i-shortcut approach is not wise second ken Evangelista mangipakita kano apo ti weakness kinakapsot kinakapoy saan niya mabalin ti shortcut kunati biyang ti VACC nagbalin ket di nga panawagan ti Volunteers Against Crime and Corruption nga mapilaan ti kaso digiti may bagbaga nga may ramraman ti illegal drug trade ken may parwar ti amin nga naukon nga nadadagsen nga ebidensya kontra kadakwada. Nagpanawagan pa ni VACC ken ni Senador Bato de la Rosa, Chairman ti Senate Committee on Drugs, nga marugyan kuman ti investigasyon kontra kadiri high-ranking PNP officials ken opisyales iti lokal na gobyerno nga addapan nakairaman na iti panagwaras wenno pan nakaiwaras ti illegal na droga ditoy pagilyan insingasing pa iti BACC nga mangyuswat da iti mayungyuswat digiti ahensyas ti gobyerno iti mayan natop nga lifestyle check kada gini may bagbaga nga PNP officials nga karaman iti illegal drug trade. Ayun so tama yung reaksyon na po ti Volunteers Against Crime and Corruption apay nga agpanawagan ka iti resignation
para kada kitay high-ranking official nga kas kada iti panawagan ni Secretary Abalos gagayem keng kabsat. Api nga didagi pila ti kaso. Yung mga pribadong tao gagayem keng kabsat. Uray agul-ulang ni tao nga ibagana nga awan pan nakainaig na tuloy pa rin ang kaso gagayem keng kabsat. Ijay Kanton Korte nga agpalawag Juan. Ijay Kanton Korte nga agdepensa Pedro. Dijay digitay balikas coming from PNP personnel no yuswat da po deti operasyon da kontra iti illegal droga. Now, itatataad da maibagbaga nga mairaman. Apay nga iraman mo amin ida. Apo Secretary Abalos. Apay nga di kay mangipila ti kaso. Apo Bato de la Rosa. Apo Senador. Nga chairman iti Committee on Illegal Drugs. Apay nga di mo investigaren. Apay nga di ka mangaramid iti naiget nga investigasyon. Agga po ka iti nasao nga grupo. Tibiyang ti Philippine National Police. Apo Bato de la Rosa. Apo DILG Secretary. Nga sikat iyan ti Mando. Or sikat iyan ti Biblia. Ti pa nagtrabaho, di tinailyan, kaming tinailyan na pulisya. Apay nga, parang paspasarak, parang matamaan na ang matamaan, bahala na dyan, kesera-sera, kamwat may. No sino ti agi submit ka DJ courtesy resignation, then here comes DJ Nabukel nga komite nga mga dalapo ka DJ tao or track records na apo iti biyang tinailya na pulisya. Nga data ket saan? What if no handag submit? Ket digitay saan nya awno digitay awan awno digitay adda aramid na apo may panggep ti illegal na droga ket saan damet nga gisubmitir? Saan na kaya? Bakit ako magano? Api nga gisubmitirak ket awamet iti awamet iti nagbalin nga partisipasyon ko kunana kas pagarigan gagiyem kabsat. But in the men in uniform, adadete pagsasauda po nga comply first before you reply. Gagihim kay kabsat. Adamit din po dito nagbaling nga reaksyon ni Apo Azurin, ti hepe Apo, ti nailyan nga pulisya, nga digitay agisubmitir iti kas pagarigan tuloy-tuloy to na nga ket adda DJ maipaay kadakwada nga benepisyo. Ito yung mga parang nauuna yung kariton kaysa yung or kalesa kaysa yung kabayo. Abhi nga ibagamon niya adda what if no tirumwar ka DJ pa ng investigar deti na bukel nga komite gagiyem keng kabsat ket positibo nga talaga nga wenno positibo ti kaadda ti partisipasyon na iti biyang ti illegal na droga. Pagrebingan ka di pala ni gobyerno oray nagserbi apo nga ipaay di kita benepisyo para king kuana gagiyem kay kabsat idintong adon di kita imununa nga nasuspindi apo DJ benepisyo da gaputa isuda nagbasol bayat ti kadda di ti serbisyo or in short inaramid da apo nga kasla kapute da or kaadda da iti takem nagbalin nga proteksyon da tapnon ti kasta mga ramid da apo kadayta irregularidad wenno saan nga umiso nga aramid kakabsat keng gigiyem tapno coveran DJ aramid da nga saan niya maikanatad wenno pa nagsalungasing da itilinteg. Titain nyo, dito balikas apo ni Apo Azurin, ti PNP chief. Nukas pagarigan, awaten ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ti courtesy resignation, di kiti nga ito opisyal, ti pulisya, dito ikit otomatiko nga maibilang nga panagretiro. Nga kayat nga sa wen makaawat da iti benepisyo. Ag kontra, yung DILG ko na adda na bukel nga komite nga deti apo ti mangadal iti agbalin nga takwat wenno takwaten da no adda pan nakainaig na iti illegal nga droga gagayem keng kamsat no pay saan nya nainaganan no sino tay mangbukel kadeti nga komite adda komite nga mabukel tapno adalen na ti profile ti maysang opisyal nga agi sumiter ti courtesy resignation. So what if
Anyat nga rud ti mapasamak no mapaneknikan ti komite nga isuna ket sangkot iti illegal a droga. Benepisyo deta nga aggapoy ti gobyerno. Ipaay ka di pala ti gobyerno DJ nga benepisyo gagayem kamsat idinto nga rumrumwaren nga inusar na DJ kaadda na iti puder tapnon ti kasta makaarami diti illegal. Kakabsat keng gagayem. So parang agkukontra apo di kiti rumrumar. Ilalawag ti Philippine National Chief Rodolfo Azurin Jr. iti maysa nga interview detoy apo. Imuna iti detoy imapilan Interior Secretary Benjamin Abalos Jr. Kadagiti Kernel, General, tinailya na pulisa nga agsubmitir di courtesy resignation tapnon ti kasta kadagiti pestuda gaputa kalikago maabot ti gobyerno nga ikaten iti organisasyon dagitay addapan na kainaig na iti illegal nga droga. Kinunana nga dediket maysa nga shortcut tapno madalusan ti Philippine National Police. Dinakamat na pay nga atidug unay ti proseso ti judicial or hudikatura tapno masentensyaan digitay saan nga umiso nga wenno digitay adda aramid na nga dakes nga opisyal. Ito na naman napanan na nga ro din apo diti justice system tayo no kas pagarigan shortcut mon ket kaasimet digitay populis nga general kada kernel no shortcut ti panang anom kaditi ko ada isudto nga idinto nga ada may bagbaga nga due process gagiyem kamsat binukel ti gobyerno ti 5-man committee nga ag-review kaditi records ti police officials tapno mabigbig no digitoy ket adda pan nakairaman da iti illegal drug trade. Kalpasan ti evaluasyon agdesisyon ti madesisyonan no maawat ti courtesy resignation da babaen ken ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos. Segun pa ken ni Azurin, personal nga magisumitir ti courtesy resignation na ken ni Marcos babaen ken ni Abalos ita ngalda Huwebes ken gutiguten na amin nga police colonels ken generals nga adda iti third level tapno aramiden da detoy. Kinumpirma pa ni Azurin nga kaamamuna ti sumagmano nga tao iti uneg ti organisasyon nga digitoy ket illegal wenno adda apan nakainaig na iti illegal a droga. Yun naman pala amang moment gayam niya po PNP Chief Azurin digitoy adda pan nakainaig na iti illegal a droga. Apihan nyo tuladen ni dating nga presidente Rodrigo Roa Duterte nga inaganan na ipinpoint na ida gagiyem kamsat even local officials tapnon ti kasta ket mas nalawlawag ken saan nga mairaman digitay honest nga pulis wenno digitay pulis nga aramiden na ti umiso nga aramid na ken ilikliklik na di bagina apo iti irregularidad wenno illegal nga aramid. Yan sana ang tama. So medyo parang suntok sa buwan na deti nagbali na po nga kalikagom ni Benhor Abalos, DILG Secretary Abalos nga pag-submitirin na po ti courtesy resignation digitay general ken ka-coronel. What about digitay PO1, PO2, PO3, digitay tenyente, digitay kapitan, sarhento, nga digitay ket rumrumwar nga isuda ket protector met apo kadigitay drug personalities agisubmitir na kadimet apo Abalos iti courtesy resignation ket adalin nyo met DJ kinatao da wenno aramid da bayat ti kadda iti serbisyo gapat to mamatiak ngano adda general adda kernel nga karama na po ti illegal a droga may mga galamay din yan sa baba hanga mabalin nga isulat opisyal nga magna wenno aglakad para apo iti panangipatungpal na apo kadije kaadda na apo wenno kaadda ti partisipasyon na ti illegal a droga. May mga taong nasa baba ni general, nasa baba ni koronel nga dito po ket isuna ti galamay wenno ramut na tapnon di kasta maaramid na apo di partisipasyon na wenno operasyon na seknan ti illegal a droga. So hanggang muna doon let's wait and see apo no anat ti pagbanagan dito nga kalikagom ni DILG Secretary Abalos nga pagisubmitinir na apo ti courtesy resignation digite general ken kernel ti Philippine National Police tapno maadal ket madalusan tinailya na pulisya gagayem ken kakabsat. Nakabebeyagan na po deti nga kampanya nga panagdalos gagayem ken kakabsat iti biyang ti organisasyon tinailyan nga pulisya.
cleansing program gagayem kabsat itibiyang tinailya na pulisa pero hanggang ngayon bagsak pa rin kitain tayo apo gaputa agtultuloy ti kaadda di kitay aligasyon nga uray pa yan ti DILG secretary parang allegation na lang yan guti-gutin na po di kiti general ken kernel tapno submitir de ti courtesy resignation tapno no madalusan ti nailya na pulisya iti kaadda di kiti opisyal nga karaman iti illegal na droga ni VACC Volunteers Against Crime and Corruption kunana agpila kayo ti kaso kontra kadakwada tapnon ti kasta adadda nga maipakita nga seryoso ti pannakadalos ti nailyan a pulisya. Okay, manipod dito po. Dito yan ngagnudo tayo di programa tayo Damdamag ni Berto. Dito po ti pagayam yo Robert Berto de la Cruz. Iti technical control Maki Paulino Agustin. Ibati mi na po tinatalinaay nga malem ti Huwebes tayo amin na sapada. Agyaman kam tinkay panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod tayo alumar. Idintero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagom diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan tapno amuan ti publiko ti husto a kalikagom tayo. Awan malabsan amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon ka rin masiknan. Damdamag ni Berto! Kakailian na to ni Dr. Chester Ponyo, ENT Doctor, tapno mga ipaay karikiti kang runaan nga tips para di pa ng salwad tilapayag. Adaak dito ay tapno mangited iti tips no kasano nga tagibenen tayo daytoy lapayag tayo. So basically, talo nga tips ti ited ko. Ti muna, ket day panangliklik tayo, iti napipigsa nga uni. Kaputa ti napipigsa nga uni, iso ti most common, kagawan nga rason, no apay nga agsulod, daytoy lapayag tayo. No saan tayo met nga kabalinan, nga maliklikan, ket sapay kumata, ikan tayo ti proteksyon, daytoy lapayag tayo. Babaeng ti panagusari ti earplugs, may sulbong ditoy. Bueno tay earmuff nga mangkalog iti sibukel nga lapayag tayo. May kadua ket liklikan nga sukit-sukitin tayo ti unig ti lapayag tayo. Katuan kada tayo siguro ket agusosar tayo iti cotton buds, kada digitay pala-pala, kutkut sarita, hairpin, ket daduma pay nga banag. Ngem, dagitoy kumaket liklikan at adda mga dakes no masukit-sukit iti lapayag tayo. Isu nga ti kapintasan nga panangdarus ti lapayag ket ditoy laeng ruar ti lapayag ti tayo dalusan. Mabalin nga punasan tayo ti labakara, tuwalya, panyo, pero na anyaman, anadalus alupot. Ti maudi nga tip ket iti inkay kuma panagpa-check up ti lapayag yu oray maminsan wenno mamindua iti maysa nga tawen tapno no masirip ken ma-check up ti ear nose throat specialist yu ti lapayag tayo ket no adda tinasken nga madalusan wenno nasken nga aramiden na ket aramiden na daytoy ken may kolektar di daytoy ket saan yu kuma ibaybayag wenno itantantan ti kayo pa nagpa-check up no addaman ti sabali nga malit na natay lapayag yu panagsakit man daytoy wenno panagkapsot ti panagtingnig na ket dagosen tayo nga mapanipakita iti espesyalista tapno no dakdakelmet latay namnaman na nga magasan daytoy. So dagitoy ti talo nga tips nga mai-share ko ada kayo kung kasano nga tagibenen daytoy lapayag tayo. Tumulong para di pa nakasalbar ti biyag. Pambalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Wait, nagpintas la unay nga ikaadwan ket
agbalin nga parte kada ito nga advokasya ti panagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket maysa kada kiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted detoy iti self fulfillment as they say or sense of self pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumbas na. Hala nga maysa nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally, tabagbagi tayo, ano digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially tayo kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalun-at ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam no agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digitoy iti na find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tayo iti condition ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Tinapalabas. Namulit yagdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasay masugat. Ti napalabas. May kadwa gundaway, kablawan da kayo papagayam, iti nagasat nga malem, ti Huwebes tayo amin na sapada. 5 ti mabilang iti bulan ti Enero 2023. Manibot ti ENR online, may danon ka na kayo, ti sabali pa parang ti programa, Ti Napalabas. Ni Robert De La Cruz, kadwa tayo di technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Awisan da kayo nga kadanggay mi tilasod ti may isang oras tapno ti gasta inte manen ikan ti biag wenno ibasa detoy surat nga nakaipalaunan ti napalabas istorya ti biag ken ayat ni pagayam ti may isang pagayam. Ngem kasangwanan ni rugyan nga Lucky Ben wenno basaen ti surat. Agyaman tayo iti TMT Construction Company nga masarakan ni 48A Kabungaan North Lawag City. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo matibot pan nakaplano aging gana nga malpas na iripasdek wenno palakder nga kayat yu apo nga maramid. Kabalinan na kayo nga serbian ti TMT Construction Company ti naging kalintigan na presyo. Kuwakin matmatunan ni Honorable Telwin Tapawan kaming ti konseho ti Ili ti Marcos.
Agyaman tayo pa ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte. Na Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando iti San Nicolas, Ilocos Norte. Thank you very much kini Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital. Nadari iti marikrik nayo apo ket kayat yu ti maki wani konsultari ti doktor. Mapani ti doktor nga mapagtalkan Dr. Alan Taylan. St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Thank you very much pa kini iti Pugad Lawin Carbas Aircon Service nga masarakan na po iti Balintawak Street, Lawag City. Nalalay nga po dito technicians ti Pugad Lawin Carbas Aircon Service nga mga troubleshoot kada kita air condition unit di kita ilugan nyo. Kuha kayo matmatunan ni Engineer Neil Jose. Happy viewing kan ni Mr. Jesse Boy Barros dita Paranaque, Metro Manila. Ken siyempre ni Mr. Hector Baitek nga taga Batak City nga magnanay da po ijay Canada. Maraming salamat kada kay amin nga naka-tune in iti programa tayo Tina Palabas iti ENR Online. Daytoy ti sungbat tinangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon nga no bangkag tayo. Mabalin nga usaren dagiti produkto ti Next Gen kadagiti amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray dagiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kadagiti flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adaan ka pa iti produkto nga para ka rito taraken tayo adingwen pakiramanan dagiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabagbaba agastos. Gumatangan ka iti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk, Ilocos Norte. Next Gen a produkto para ka iti aming nga klase ti mula ken para ka iti taraken. Next Gen environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Dulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso apan nakausar deto yung produkto, babayan ti company technician da. Paadwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Lily of the Valley. Kalikagom yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kadi ti pimusay ngay patpatigyo ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda para iti di kalidad a kagamitan, ken empleyado para iti serbisyo nga ipayda. Lily of the Valley, rangtay ni ayat para kariri patpatigapi musay, manipod kababaan ingana ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi ipayan ti makapnek a panagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan na serbisyo kada iti minatay babayan ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay da iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid iti minatayo iti sa bali alugan. Ti Lily of the Valley katadaan ti dua asangay. Masarakan digitoy, iti National Highway, Barangay 32, Corocor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adaan da ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Licenciado Abalsamador, Owner Manager, Lily of the Valley. Daytoyen tinurure digiti agisem kariri daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Prexon 2 Beach Resort,
Nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms, Blue House Prection 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto palipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Prection 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan the Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prection 2 Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Prection 2 Beach Resort. Para reservation, tumawag ni cellphone number 0963 003282. Blue House Prection 2 Beach Resort. Iti padayawan nga ibasa iti deto nga malim papagayam ket surat nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biag ken ayat. Ngayon patulod ti may sa pagayam nga kayat na ti paawagan iti nagan alagring. Naisaguday ti surat ti pagayam tayo nga nilagring, tinapalabas ko Manong Robert. Good afternoon kani Maria Luisa Raimundo ni Mestra Apo iti South Central Elementary School ijay Sulsuna. Thank you very much for watching. Naibag naman mi Apo dito Sulsuna. Happy Fiesta. Ag fiesta Apo dito second hometown ko. Sulsuna, Ilocos Norte dito nga bulan ti Enero. Unaekon ti agyaman Manong Robert no may kari nga may basa detoy. Enkarigatak nga inurnos, linagip nga kalman ko. Ken palawon ko iti detoy surat ko nga naiturong iti detoy nga programa. Nupay kastay sarunok ti panangkablao ken ka. Dahil so amin nga mangsursurot iti detoy programa iti tangatang nga tinapalabas. At tuyak met tapno may kumet ipaset ti kalman ko. Kalman nga nakaimbinggasan da sa ken limdo. Kalman nga nakabaybayak ti umiso a kinatao. Wenno, saan ko nga naasikaso ti bagi? Gapu kadagiti kumikom. Wenno nakaisaldaan ti biyag ko. Pagayam ko. Sublianan tay di agtawen na kiti sangapulo, Manong Robert. Edad ko sa ngapulo, Manong Robert, ulila ako na dimang. Ado digiti naasi kanya. Ado digiti mangibagbaga nga asi aktupay. Gapoy din nasapa nga ipapanaw ti amak ken ti inak. Awan nakabulan ti baet, iti pupusay ni nanang. Simmarnumet laeng ni tatang. Awan ti mabalinak. Iriday ta nga edad ko kabsat danda ni Jack pay ammo nga sapulen ti agserbi kanya. Innalanak ti uliteg ko nga kabsat ti pimusay nga inak. Nga daytoy ket ni uliteg ko a Victor. Ni uliteg Victor kinadaan ni ti duang anak. Nga iso dama ng Mirna ken ni Manong Lucas. Ngem may samet abalo. Gaputa nasapa mi na pimusay ti kabsat de dinanang ko. Rason niya ibagbagada nga agpapada kami laingen nga ululila. Nakipag naedak nga rod ken ni uliteg Victor kadwak dama ng Mirna ken ni Manong Lucas nga anak na. Awan ti sapulek gaputa nasaya ag damit kanya.
laeng matirtira na kiditi trabaho. Nga daytoy ti rason kabsat nga saan kun nga naireturpos ti elementarya Manong Robert. Dati sekundarya, damanang Mirna kini Manong Lucas. Ngem siyak saan ako na nagtuloy. Siyak na ruti, natirtiran kare di trabaho iti balay, Manong Robert. Panagluto, panagdalos, panagsakdo. Amin na umeti, tubo nga kumamangpay, iti pagtengan kare di agundaway. Siyak pa iti aglaba. Ken kang runaan ti amin, siyak ti mapan mamalon kini Uncle Victor iti pagtatalunan. No kasta nga kaapurat ti trabaho da aglalo iti panagtalon. Iti naganus paylay nga panunot bagi ken abagak ken maysa nga babae. Natineba ko ni tirigat ti biag. Bunga detoy iti pannakaulila ka demang Manong Robert. Nupay kasta saan ka mabalin niya agreklamo. Ngamin mabainak. Amok no anya ti estado iti pagtengan nga pakipagnanay da. Tarakenak laen wenno simbang bayak laeng gapu iti pannakaulila. Nupay kabsat ti inak ni Uncle Victor Manong Robert. Ininot anamal baliw di dua ang kakasinsing ko. Di manang Mirna ken ni manang Lucas. Nagbalinda anak uspag. Nganulabsik ti agsarita kadidi agundaway. Kasla papapasan ken irururumenda. Wen Lucas ta nga bakasyon di eskwela ken agpalpalda kagit eddada. Ipakpakaladkad da di saksaka da iti diding. Bayat nga siyak ket makumikom kada iti trabaho iti balay. No dadduma ket addapay da iti panagdagda kanya. Oy lagring, alis tuam ti aglaba tapno makaluto kan. Pasado alas 10 di ka pa'y nakalaba. Kasunod di pa nagluto iti pangaldaw. Aglalo ket adu ti trabaho ni tatang iti talon. Ay, uwen manang. Basit laengin detoy. Ibugsaw ko laengin di kiti naudi nga sinabong keng ginilgil ko ta. Irugi kon ti agluto manang. Balikas wenno, pakaasing sumbat ko, iti panagdag ni manang Mirna. Ininto nga sarurungan met tinakuskus pagmanina ni Lucas, iti nadagsi na balikas. Si kakit ngamin lagring talaga nga nakamaymayet ka. No kumangamin sa paem ti agriing, si kamit ti agpakpakutibeng. Sakala agriingen nilumtak tangipen mo. Di ko masapam nga maarami di kiti trabaho mi di balay. Manong Robert, nadagsi na balikas manipo di may sa akadaraw no kabagyan. Napipiyapay nga pagsauan na katinadagsen ti di mo kapin ano. Ngem ti mismo akadaram wenno kabagyam. Ti mangibaga nga si kakit nga sadot. Si kakit kasla saan na nga maannong ti trabaho na. Sa anak tulatan niya sumunsumbat, ngem ti kinagpayso na manong, matmaturog da paylaeng at da akong nagluto di kusina para di pamigat. Ngamin saan na kayat ti saan na mamigat. Nudaduma pa'y sa pulen da tinaimas amasida. Nudaduma kasla pabasulen dakpay no maibus ti masida iti rabii, nga awan ti mabati para iti pamigat kabsat ko. Daing manen ti masida. Nagsidati ti adubo a karne ti baboy di rabia.
Nangipanam ti sobra, wenno nagriing kang may nagkalaw. Balikas ni Manong Lucas. Talaga nga si kalagring sabsabali ti ugalin. Ngem ikalintigan tumet ni Uncle Victor. Saan na kinalong wenno sinida ti sobrang adobo di rabi. Imay ni pare Sebastian ket minum kambas ti di base. Ken indasar kumitenan nako ati sobra tayo nga nagsida wenno adobo ta adda inbulon mi iti balon na nga base. Di yung matunay pabasulin nila gring amanganta sa bali ti mapanunot na. Anya kumamit nga itatang ti mapanunot na. Ket makipagnanaid lang aruding kada tayo. Datay amin ti mang patao diti agserbikeng kwa na tapno agbiag. Agpanunot pa ti sa bali. Sungbat tumanen ni Kasinsin Lucas. Kabsat ko dandanik matilmon tilwak. Gaputa agaruyot wenno agayos ti pingping ko. Ket no dagduma mapanday ti bibig ko. Ngemjak lay padpadlaw. Makiragrag sa kaklat ta kadakwada ure anya ure kasano ti kinadagsen digiti balikas na kanya. Jak mauto ba panunutin Manong Robert? No apay nga nagbalbaliw ti ugali na. Nasaya at damit ti didamok ti makipagnaed kadakwada. Ngemi di aglabasen ti panawen. Nagbalindamit ten amang irurumen. Naganusak Manong Robert o reno kasano nga pan nakaikuskuspil ti maipapaay kanya. Ngamin awan ti sabali nga ammo kapapanan. Awan ti sabali nga ammo ngay nakpagkamangan. Ano saklatan? Kinot ko ti makni sa Intenten ko amin nga pan nakapasakit. Iti kaungan ti puso ken rikna. Nupay awan simngay nga gura wenno panagibales iti kapanunutak. Naganusak ken kinun ko nakitibagig. Aganos ka tagring. Awan ti ama kininam. Isu dalaeng tinasingid a kabagyam. Isu dalaeng ti mabali na pagkamangam. Isu dalaeng ti mabali na mang proteher ken kano at dati. Anya man napakapasamakam. Day talatan ti pangliwliwak wenno agan anne iti panunot ko. Nga rason nga jak pulos mapanunot ti gumura. Tano gumura ak ko nakitibagig sasaur ko. Amangan manong no pagtalawin dakket awan iti papanakta. Naglabas pa digiti aldaw kabsat ko. Nagtultuloy met ti kaslapan na kairirumeng ko. Pan nakatagtagabok nga awan iti sweldo. Iti sidong digiti 2.5 ken ti ulitek ko kabsat dedi pimusay nga inak. Iti maysa pa nagtalon malagit ko unay. Nasapa nga nagrubwat digiti agkabsat gaputa mapanday di pagadalan. Edinto nga ni Uncle Victor kapiksa na idingag paraem. Ay lagring. Urita nagbalon digiti kakasinsin mo. Parchem to di manok ng pupuk ko ken pabladim ti balatong. Ta isunto ti pasidata ka digiti makiraep. Ngamin ket kaapurami ti agraep. Agmuriski tapno may isagana akida idintong agsikkada. O may kanto gaya magpamiryenda. Ket malpas kang makapamiryenda, agawid ka o may mulutwen ken parchen ti manok. Tayson to ti balon mo di talon. Ngem numayat dan tong agawid, o may da agawid. O may dan tumangan dito basta pakaamuang ka. Kinuna na kanya. Uwe ng kel. Kabisadok metten di agparti ti manok, gaputa na sana yakon tunggal
agpaparti kayo kadagiti taraken nyo amanok. Nasken nga ammom deta, kaputa, masapul nga ammom amin de kita. Tapnon di kasta, makatulong ka ket may karum met ati maipakpakangkeng ka. Uwen angkel. Aramide kami na kayat yo tapno maikarok ti panagipagnaned ko kada kayo kang runaan na dagiti ipakpakan nyo kanyak angkel. Ini makapagtangkayag ti init kabsat ko, nagdardarasak na nangalay iti biskwit iti paglakwan nga kasimbilin ni Uncle Victor. Ken nangalakmet tinit soft drinks para karitinem nga pagraipen na. Tinardaras ko tinapan iti kataltalunan nga yanda nga agraip. Kaya di makasidega kinbagak ken ni Uncle Victor. Uncle, ada sa giant ti merienda yon. Umay kayon tagawid ang kasigod tapno, mapartik ti kunayo amanok ken mapablad ko ti balato nga pangal daw tayo. Sige. Pinukkawan na digiti agsiksik ka. Manong Robert gaputa, iprepara na pala iti pagraipan. Dagdagos damit nga imay iti mismo nga naglinungan wenno nang itarusak iti merienda. Bayat ti panagmirmerienda na kabsat. Agtiltil munak. Dinak man la opreseran ti uliteg ko nga ni Victor. Tapnon ti kasta makidanggayak nga agmerienda kadakwada. Binuybuyak latta ida, agingga nga maysa kadigiti makiraep iti mangituyag kuman iti soft drinks nga diti dakkel butilya iti baso na ngem nakita nak. Ay lagring, uwa mo detoy, di ka pa'y nagmerienda gayam. Kinunana sana inyawat ti maysa nga di pa'y nalukatan nga nakasupot a biskwit. Inawat ko detoy, Manong Robert. Saan ako nga nagusari ti baso, kaputa? Makain-inumen akmet iti soft drinks. Ken kasta pa'y mabisina ko ni ti Dedi Agundaway. Si Kamit lagring, makinagaw ka pa'y lakad iti mabannog nga agtrabaho. Rumbing kumanga, nagmerienda ka ni Jebalay, sakbay ngem may ka. Balikas ni Uncle Victor, ngem anang ti merienda ek. Ti kadidanumi ti malabi, Manong Robert. Ken, ti kalibban nga inapoy, nga sobrami nga namigan. Nga isuti, kunana nga merienda ay. Nupay kasta imise maklatan, nupay napalalo ti bain ko, nga kaslak la marunaw anabasa nga asin, iti Dedi Agundaway. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina, digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti barangay 50 Butong, diti Syudad Tiluwag. Asilig ti mga bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kaditi cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs.
Melinda's Fashion Boutique. Second floor, JEMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa balipahay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kuati napintas nga pinangikuati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no Mang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna. Iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no Mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may puso iso agi-pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi may DJ nga DJ compressor isomet ni mangipump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then agnisto igenta evaporator na iso pinaglamiis na Mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kaditi rugit DJ air conditioning system ket adda tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi men DJ compressor no Mang Robert. Gapu iti pan nakababain ko iti balikas ti ulitig ko ani Victor. Danda ni Jack mangalngal ti biskwit. Danda ni Jack mayangad ti dakkela botelya tapno inumek ti soft drinks. Naimbaglaing ngenta may sa kadakwada ti nagtimek ket kunana. O may gayon tinda ituloy ti agsikan. O, tada Victor. Ada ka din mabali na marepan kadagiti minoriskim. Nung di kasta mairugin ti agrep. Amanganta makamatan da kaget raepan mi ti tel mo. Kunati may isa nga inyangaw. Hay, saan? Nalaing da tinuang ko nga agmuriske so nga saan da ka makamatan? Kaya di agsikan ta bagkaten yon di kiti imuna nga narepet yung abunubon ta rugyan yon di aking nga to asinilong. Balikas na.
Nagpapanaw digiti makiraep pakiramanan ni Ulitig Victor. Ket ditoy ngayon tuloy ko tinagmerienda. When manong Robert, gapoy ti bisbisin ko talaga nga ure no kasano ti bain ko. Kinnan ko ti biskwit, ken kastamet ten ininom ko ti soft drinks nga nabate ididakkel a butilya kabsat ko. Ididadating ko iti balay da Uncle Victor pakipagnana edak manong Robert. Sinangop ngayon sigida ti napaburek abukel ti balato. Kinulaklakak detoy. Wen mano, inikat ko ti kulaklak ti balatong tapnon napudaw nga ipasangop kaday ti agraem. Inimaritak metten ti sabong ti karabasa nga isukano ti ilaok ko. Kenikak ti 5 aging ganat sa 10 kalupak ama gulong ti marunggay. Paborito ngamin ni Uncle Victor ti kastoy nga sinaen. Kenure siyak met ket magustuhan. Kalpasan deta nga panagiprepara na panakon iti nakaipupukan ti dakkel a manok nga parcheck tanayon na maipasida kaday ti agraem. Inininot ko alinukatan ti ridaw ti pagpupukan wenno kataw. Ngeman yan kabsat. Anyan nga malas nila gring iti daydi agundaway. Gaputay di mailukib ko ti rikep ti kataw wenno pupukan ti manok. Nagtaray metten wenno 5 metten ti manok nga rimwar ket dita nga lalibasan nan nila gring. Kinamat ko kabsat ngem natartaray ti manok ngem kinilagring. Rason nga kasta unay ti danag kon. Uray lang aglingeten ti si bubukel abagik. Ayan napayita ti pasidak kadag iti makiraep manong Robert. Ket nakalusot metten ti manok nga insagana ni Uncle Victor. Imbes nga sangwek ti napablad wenno mapablad a balatong. Nagtartarayak manen nga napani ti taltalon. Ket napang ko impakaamukin ni Uncle Victor ana palusutak ti manok manong Robert. Agkakadakes manen na sarita tinalakam ko iti ulitig ko iti daydi agundaway. Talaga nga salpag ka nga lagring ka. Torpe ka nga talaga. Anya pa nga ruti pasidata ka iti makirepit akit pinalustammet ti manok at tiniliw ko iti rabi. Alangan nga tila pinablada balatong at damarunggay na ti pasidata kadakwada katawaan da ako na lagring. Paunay nga pungtot ko kengkan lagring ka. Kinunana. Awan ti amok nga isungbat. No di ti awatek latan nga syakket may sa alaglag. Torpe wenno awanan naken manong Robert. Gapoy di pan nakapalusot ko iti parcheck ko maamanok. Agingga nga nakapanunot metlay ti nasaya at ti ulitig ko ani Victor. Kinaot na ti bulsa ti pantalon na. Oh, alaim detoy. Mapangka ijay ili ta gumatang ka iti nalpasaluto a karne ket ni agalasunsen. Dandanidan umay mangan. Ison tiloy inayon mo iti pinablad mo abalatong. Kinunana. Nagdardarasak nga rod nga nagawid ket di makadano na kiti balay. Saan ako na nagpiles? Inalak ti basket ko ang makitsenda ket nagdiretso a kiti sentro ti ili. Pinagnak ti agarok 3 kilometros. Gapo tawan ni ti lugan manong Robert. Daytoyen ti sungbat tinangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon wenno bangkag tayo. Mabalin nga usaren dagiti produkto ti Next Gen kadagiti amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray dagiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kadagiti flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adaan ka pa iti produkto nga para ka riti traken tayo adingwen pakiramanan dagiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabagbaba agastos.
Gumatayan kariri Next Gen Products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk, Ilocos Norte. Next Gen a produkto para kariri amin nga klase ti mula ken para kariri taraken. Next Gen environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Dulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso apan nakausar deto yung produkto, babayan ti company technician da. Paadwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto ti Next Gen. Next Gen! Lily of the Valley. Kalikagum yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kari ti pimusay ngay patpatigyo ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti deta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kari iti kalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley, rangtay ni ayat para kari iti patpatiga pimusay, manipod kababaan ingana ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi payan ti makapnek a panagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan na serbisyo kada iti minatay babayan ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay da iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid iti minatay yu iti sa bali alugan. Ti Lily of the Valley katadaan ti dua asangay. Masarakan digitoy, iti National Highway, Barangay 32, Kurokor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adanda ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Lisensyado Abalsamador, Owner Manager. Lily of the Valley. Daytoyen tinurure digiti agisem kariri daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti gusto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Prexon 2 Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa digiti cottages, adan pa iti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar para iti dinto palipatan na paragtitipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukwa kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963-00023282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pagayan tayo Chita Guillermo Danob dita barangay Makayipiyep Banna ken ti sibubo kay la pamilya na naimbag nga malimyo amin na po dita Banna Ilocos Norte kang ronan na iti Danob family. Nalpas betlaing ti panang pamakan ko karigiti nakiraep pakiramanan ni Uncle Victor Manong Robert.
Babae iti ginatang ko nga nalpasaluto a karne wenno adobo. Ti ayan na nga pagdaksan, saan ko man na tiniddaan ti bagik. Gaputa na ududi a kanangan. Wen kabsa, saan ko nga tiniddaan ti bagik ket idi siya kun ti mangan, awanen sida. Manong Robert. Gaputa awan ti sidak bayat ti panangkalunkun ko kadagiti nanganan dagiti nakiraep. Nakitak ti dua pinggan nga nakaikargaan ti adobo a karne ti baboy. Inlasing ko digitoy kapsa. Wen, inlasin ko digitoy. Kadi di maipangko iti paginnawan digiti nangananda. Dagiti dua pinggan nga nakaikargaan itay ti adobo a karne ti baboy. Isuda ti linabayak. Innasnas ko ti inapoy iti lanit ti pinggan. Ken ditoy kapsa. Nga tinuyagak iti digo ti bugoon. Ket isun ti sinida. Enrapin kumeten wenno enraman kumeten ti sang kabasi na pinabla da balato. Nga nayon ti sinida. Masya nakiditi bagik Manong Robert. Anya lakit din ti biyag ti makipkap-kapbalaya. Anya lakit binti. Biyag ti pababao na yan. Paatibagin kat di mo pa yun among itindaan iti sidayan. Kakaasi ka pa'y nagre. Kakaasi ka pa. Kinon ko na kitibagik Manong Robert. Nga arig na winudanda nila matnagin di kitiluak. Gapu di asik kitibagik. Edi malpas ko ti panangan ko iti muna pinggan nga nanginasnasa kiti inapoy. Insarunok ti may kadwa pinggan nga dapay laing lanit-lanit ti adobo. Ken dito'y manen nga pinatedteda kiti diguti bugo. Kalpasan na ket kinammet ko netoy. Ket isu ti isubok. Tapno mapedped ti bisino ko pare ti pangaldao. Manong Robert. Pa'y digiti aldaw, kabsat ko. Agarup dua natawen tinapalabas, sipud ti pannakaulida. Agtawen na kidini ti sangapulo ket dua, Manong ko. Nasapa nga nakiasawa ni Manong Lucas. Kaput agpadadamet nga saan nga nakapagtuloy iti panagalan. Ni Manang Mirna ket Simrek, kas maysa nga agtagilako iti maysa nga groserya iti sentro ti idi. Idinto nga ni Manong Lucas ket nakikabalay kada kami ken ni Uncle Victor ken nagyan metten ni Manang Mirna iti sentro. Ti ayan na nga pagdaksan nagsaruno ti panaganak ti asawa ni Manong Lucas nga naamam muna wenno inyawid na manipod iti disco house kapsat ko. Awan ti ammo at trabaho ti asawa na. Ket ditoy nga nanayunan ti iserbiak. Gapu ta malaksid ken ni Uncle Victor. Iserbiak pay digiti agasawa ada Lucas. Pakairamanan digiti dua nga kaannaka. Nga ditoy ket dua alalaki nga ultimo ti kinaalikuteg. Nga da Donald ken ni Jimmy Manong Robert. Naglabas digiti aldaw, kabsat ko. Naglabas nga aldaw nga napno iti tuok ken rigat. Ti panagipagnaed ko iti ulitek ko ani Victor. Ken ti kasinsin ko nga ni Lucas. Pakairamanan metten ti asawa na amandador. Wenno man nagmandar kanya. Saan na mo ti aglaba? Nukasta nga di na mapagsardeng ti maysa kariti anak na iti panagsangsangin. Umay na igumpo kanya. Aywa naman deti may sakit.
Sangit nga sangit ti dinto nga di met agsarding ti kasususo dahito may sa kanya. So nga, sika man pala ti mangaywan lagring. Kunana, sige manang, ayot tita, ubaek. Kunak tumanen kabsat ket tumakderak manipo di ti paglabaak. Panawak ti paglutwak. Nga numabaybay ak ti maluto wen numalabaan ket banag tupay nga pakaungtak wen no pakadilawa. Kasano nga ta nga pagkadwaek, kasano nga ta nga pagkatluek ti bagik. Idi kaadu digiti trabaho wenno annungek iti deti nga pagtaengan. Manong Roberta. Adu digiti makasintir iti sobra nga panagbalin ko nga kas katulong iti pamilya ni Uncle Victor ken pamilya ni Manong ko Lucas. Nakisay ni Manang Mirna ngem ti na pagdaksan no agawid ket yawid na digiti mureng na syakbet laeng iti mangubraw wenno manglaba ka dagitoy. Agingga nga iti maysa nga aldaw nga kaaddak iti igid ti kalsada. Mumalemi din Manong Robert. Edi lumabas ni Manang Pasing nga adda iti dayat ti balay nga pakipagnanaedak. O lagring, kumusta ka? Agdin dinamag ti panakaalalilam mabain ka digiti anak ti ulitek mo kenore ti ulitek mo. Ay, awang kanyak deta. Manang Pasing kaputa. Rebingak laeng ti makipagtrabaho kaputa makipagnanaedak kadakwada. Awen angem sobrang samit din pamayandakin ka. Ado di kiti makaidandanong kanyak nga di malamlamot ti aso ti panagsarsarita dakin ka. Awan met ti kasta manang. Agulbud ka pay laeng idinto nga ure di kiti nakiraep ket kunada nga tila panagsasao ti uliteg mo nga ni Victor ken ka. So nga no siyak ti sika, tangay dakkel kamit ten. Magkita kan ti sabali nga trabaho. Tapnon ti kastakit, mapanawam det impyerno abalay nga ayan mo. Balikas ni Manang Pasing sa nagpakada ket nagdiretso na nagawi diti balayda. Nagbalikak may manipod iti isasangok ti daya ket sinangokon ti ruangan wenno ridaw ti balay da Uncle Victor pagipagnaedak. Bayat ti umuna nga aksaw ko wenno iti una nga aksaw ko nagirest ti panunot ko. Adda kalintigan ni Manang Pasing nga mangibagay ti kasta. Siguro kit maasyan digiti tao nga makaidandanon keng kuana wenno ura isuna kit maobserbaran na. Ti pa na magsasauda kanya wenno pan nakaalalidak. Angin no aramidik ti kasta. Sa din mo ti pagsirkak, sa din mo ti pagtrabahoak. Ken may karingata ti pagsirkak nga makipagnaegda kon ingat inggana ken kuana. Diyos ko, anya deto inabiyag ko atom. Pabagayam sante nga may lipas. Ngay basa deti surat ni pagayam tayo lagring. Anya ti agbali nagkasat na iti sidong dagiti pakipagnanaedan na wenno mangirurumen na kabagyan na. Endo no bigat ituloy tayo ngay basa deti surat ni pagayam tayo lagring. Awisan da kayo kadanggay mintumanen iti programa tayo tinapalabas. Dito nga ruden nga pumakada kami tinagan ti programa tayo tinapalabas deti ti pagayam yo Robert de la Cruz. Tinadwa iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibati min din natalinaya malim ti Huwebes tiyo amin sa padag yaman kam tinkay panagdingig ken panagbuya. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken pan nakapaay.
anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas na kaparswaan ti lubong, umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi, tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama, namnama asubad ni napait anapalabas, ket may buwang de isem ken garakgak, kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa masugat, ti napalabas.